Pacang panggih ali. Apan ditu Kawan namanya dia sahabat, besok pulang dia mengantarkan. Sampai jauh di rumah keabadian, besok pulang dia mengantarkan. Aduh, takut. Utang tuyung alih kelah. Yan kondén, kondén iraga bisa mensucikan pikiran, perkataan, perbuatan iragané malih. Sing bakalan tepuk kapablakang alih. Oh, pertama iraga melajang déwék. Oh, pertama iraga melajang déwék, pada anggon melajah dogén di sikulakan lah. Apa buin anggon anu tawah-tawah. Sakéwanten hati-hati malih. Patut iraga melajang déwék, Bapak Guru. Pang sing nyanepukin guru cara Ida Dang Hyang Drona. Saja wikan. Sakéwala malih sing berdiri independen. Dua profesor. Nu masih di bawah kekuasaan I Korawa. Sing suud-suud ngayusak pangidayang, nyidayang Ida Sang Pandawa sareng-sareng. Nandung dan mawinan bedah sangkal tangkil mai ke Gunung Mariama, moda linggih sapamargan Ida Sang Anoman, jalan, jalan bedah tangkil. Jalan malih. Mamitang lugra, mamitang lugra Ratu. Tetujon titiang rauh, ngulgul yasan Palungguh Cokor I Déwa. Boya wénten tios, arin Ratu Ida Sang Bimasena, ten dados tambakin. Jog lunga ka tengahing alas sané rumuka, ulian titah Ida Dang Hyang. Pura Gedé Wong larang. Pura Gedé Wong. Suksma. Wawan dhateng paricara kawalen, pinarakan. Angdi wangdi lumampa. Yai, jangan kau pergi. Chandra seperti bahaya, Yai. Kau dibohongi oleh. Pulanglah, Yai. Yai, Werkudara. Om Pemakaman Ulun. Ori, waduh, petanu tiang mampu. Wah, makane tan keneng susuh penerawu kuasan, waduh, petanu adian. Sang Hyang Suryantari kadi laku berasihan nang raja. Gumeter ikang pasti witala. Wapah, Dija, Bayu Akasa Lintang, Tenengan, katetekeng Surya Candra. Swaksana puja. Sang Hyang Kawi Suara Murti, Amungel Kunang, Tatu Cari. Werkudara. Putra Kunti berkah dari Dewa Bayu. Berniat untuk berguru kepada Drona untuk mencari ilmu sangkan paraning guman. Sujatianing urip iri-iri kanang maya pada. Wapan dah sira baku undang yang. Wah, diprayu bapak parwan di alas Candraguru. Sigra amenang tirta ametu amerta datan sisa. Sigra. Bima. di punggung wiulah Drona. Kembalilah, Bima. Pulang. Yai. Aku lebih dulu hidup daripada dirimu. Jangan mudah percaya dengan orang lain. Drona adalah licik. Dia ingin mencelakakanku. Pulang. Kalau tidak pulang, kamu akan hancur di sana di alas Candrapura. Oh, Kakang Balu Bisma. Ayo, buat dari keluarga. Apa niki cicak sira baku? Abdi segera mendak amerta baruan dari Candrapura. Pulang. Kalau tidak kembali, ambil senjata. Atau Prabawa kalawan sira Balu Bisma. Aduh, biarkan anak para. Kakang Balu Bisma, tekadku sudah bulat untuk pergi ke Candrapura untuk mempelajari ilmu sangkar para déwa. Jangan halangi langkahku, Barji. Lumampah maluan dening Candrapura. Tidak. Lebih baik aku yang membunuhmu daripada kamu mati sia-sia di alas Candrapura. Cikudat. Ida Sang Anoman ngenikain mangda mawali Ida Sang Bima Séna sing kayun malah. Duaning Ida Sang Bima Séna ngenah, suba-suba kén pikayunané jagi pacang nglunga ka Bugalas. Bengkung. Bengkung, makejang orain masih ngemang mamargi ulian titah Ida Dang Hyang Drona anak blog-blog mada. Uling nu alit-alit Ida Sang Bima Séna blog-blog kelawan Korawa. Yén nyidayang pang sida makejang Ida Sang Pandawa. Dumun tawanang lumetah. Duaning suba lantasan suba kén jani pikayunané Ida Sang Bima Séna, mangda lunga ka Bugalas Candrabukané, pang sing pelih panjak utawi dadi parekan jalan-jalan wiwinang sapamargan Ida Sang Bima Séna medah. Jalan malih. Segera. Waduh, maruan ning tengahing alas. Maka rikanang pula dalam buana kami. Semua yang ada di alam semesta terdapat juga dalam diri manusia. Merawat alam semesta berarti merawat tubuh kita. Makhluk hidup bukan manusia saja. Hewan dan tumbuhan juga memiliki hak untuk hidup. Manusia sering mewacanakan itu. Manusia sering memperdebatkan itu. Manusia sering peduli dengan itu. Sering pula abai dengan semua itu. Siang latri lumampah Werkudara. Ngénten tirta merti parwana ing tengahing wadasana. Nengahken lampah wira pipus. Ucap mangké bakir kanang alas candra muka. Sira rupa kala kana bakir kanang kedatuan. Mula pemangkin kal kinawe kuda. sané puniki. Ada, Bang. Wah, suara Santri Bajrakara Putri. Kota. Wah, aku sinajang ada umur 20 bujang bulan siku sudah. Menjelang lebaran Imlek, aku datang ke rumah. Aku titip yatno lantas ngajak pelan-pelan. Wah. Jauh liang. Setiap hari harus liang. Oleh sepi berita. Sing taén sebet. Yén ada dagang sebet, béh, yo beli sebanyak-banyaknya. Sakéwala sing taén sebet dalam. Duaning iraga bisa mengelola pikiran, pang iraga happy, seneng. Jelas udah. Aman. Aman. Jelas udah. Aman. Aman. Wah. Sing nyak semangat. Semangat. Ada déwék nang bela. Berasang, dé berasang, dé berasang, Bun. Yén kéto ikel cainé, sing ngati-ngati masih semangat nyamang itu. Bayangkan nang pahlawan para pejuang tindakan di Pertiwi negara. Semangat, modal dua besi, semangat. Ini, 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 ini. Aduh, dua sih, dua sih. Beli mobil semangat. Ada, Bang. Alon-alon, lumayan. Alon-alon. Aduh, aduh. Nah, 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 lumayan. Lumayan. Keteloponan anakné. Oh, ané madan semangat itu. Oh, di dalam jiwa. Oh. Kan di keteloponan yang pati kapluk lantasan. Wéh, adi beli aja. Beli maluan lekat. Anu, marin sore. Pokoknya datang siang, bahagia. Dicari cai. Pocol, pocol. Ya cara tiang beli wayang. Atut niki iraga semangat, bahagia, cakewala élingan. Karena iraga beda tipis antara senang dengan bahagia. Bedané? Bedané amun senang niki, hanya untuk diri sendiri wayang. Oh, kesenangan iraga medidi deh, kan terus tumbuhkan dalam diri. Mun yén bahagia? Yén bahagia itu melibatkan individu lain. Oh, pang pakedék pakenyung, mangkin nih semeton sareng sami berkumpul kéné. Nika ané pasti bahagia di wayang. Wih, serem dén. Oh, cai ngomong. Apa bungut kecewa? Aduh, punapian di wayan. Masané déwék tiangé, tiang masih menyambut cerikan. Pang tadiwang ya tiang menyambut. Duaning laki lingsir maluan ajain tuh. Oh, iraga harus bersatu. Oh, ané madan menyambut nika pakai ini bisa nerima kekurangan nyambut. Yang lebih tidak pegang idang nerima. Wih, aéng-aéngang tutur. Jani sing kéné sing kéné jalan tangkilin Ida Sang Rupa Kala. Duaning iraga ngiringang sapamargan Ida, dini ngemit alas cada remukané. Aduh. Duaning jani Ida jagi pacang medal, jagi pacang malila cita. Ngawasin alasipun. Duaning jatmana jani suba ngaéng-aéngang tahta di jagaté. Uling sekat diciptakan mesin sensor, adik-adik bondo untuk membantu hidup. Né adi alas pat batu gelang. Lingkungan tidak dijaga ngawang-ngawang. Mucih melali tengah alasé. Di sisiné ada gadang, di tengah ada lulu plastik. Berarti ada aktivitas di dalam hutan. Tuh mawinan Ida Sang Rupa Kala bedu. Pang sing kasipan, jalan jani tangkilin Ida Sang Rupa Kala. Ratu, Ida Sang Rupa Kala. Duaning titiang sampun sayaga nyapa nyamara sapangrauh paling ujung ribu. Durusang medal, Ratu. Durusang medal, Ratu. Sira Rupa Kala. Wanda marwanda tengah wanda kala. Apan angopet sadar muka kini kang tengah. Mari sana. Titiang. Bapak lihat kembang demi perayaan ini cita marwanda di tengah kala. Uri lapaku, titiang setata ngiringang, Ratu. Iringang semangat Ida Sang Rupa Kala. Ratu Sang Wayang. Wah. Waringa kana jana marwanda tengah-tengah. Wéh. Terus wénten jatma jelapat-jelapat tengah alasé. Siapa itu paling sira nika? Wah, mau sama siapa Rupa Kala? Aduh. Iringang sapamargan Ida Sang Rupa Kala. Wapokang prayojananda. Wateng baru wateng ing sadaya. Woi! Berani-beraninya kamu datang ke tengah hutan. Apa tujuanmu? Pulang. Tidak pulang, hancur kamu di sini. Wah. Aku Ida Bima Sina. Prapta anu banget kanang sadar mami perayu. Aku jogit kamu. Merintih kena. Yan di perayu ucap kamu. Kan anu baru anu alas. Dan umat para leluhur. Wani nglawan sedulur bakal. Bima Sina. Sehingga ambek sarwananda. Wonten Prabu Warwan ing tengah Yén Ida Bima Sina tan berkalawan. Wah. Watara bayu. Nyati rupa watek ing tanuja, marwatek ing tengah bulan misalnya. Woi. Ida Betara Bayu. Nyati rupa dados watek ing Umat sembah kang swastiastu. Wani aparan hati sama kadi badane. Wan anak diperayu hamu pawitra sari parwata. Wan hanu. Iki tan kadenan lumekan Sri Sang Hyang. Angge sira anak parade. Kadi sapanditu Betara Bayu aran tuwang. Yén cening jagi pacang nglereh gamel sing adu. Tirta mertu nak adu di déwék cening. Tuan disebut air kehidupan. Ini nak belum-belum sejatinya lawan Dang Hyang. Warimanan Haji Jalu Sekar. Apan kang pinaka sarana rikala anak anu marwati sampun. Nah, jani kapaicayang cening marupa aji segara, dala segara. Né mabuat pisan ritatkala cening ada di tengahing samudra. Jani-jani mantuk adenan. Puja suba mai ka tengah alasé usang nasi alas, anak belog-beloga kelawan. Yayan kanti sambakana, watek paki wira bimasena marwati, kedatuan Indra Parasa. Guminé ngangsan wayahan. Yat mani masih ngeliungan. Yes. Aduh. Ih. Mari man merokok lagi nih. Aduh. Itu ané patut pujuan. Sakéwala jalané pada malénan. Adon seneng nemu rahayu jak makejang. Adané sida adané sing nyidang. Adané nongosin umah matumpang. Ada masih nongos di beten jembatan. Adané magaé masuang peluh. Ada masih magaé ulian aluh. Yuk, rukun cai. Lebinggal makan biu, don pelento, don sente. Ngumi linggah aja liu, adané kéné, adané kéto. Jai. Aduh. Manyuk rukun jelek aja. Aja jelek nanti menunggu sing tadi tutup. Sakéwala, oh, ingetang kepada pendiri bangsa ini. Ya, Bapak bangsa kita pernah mengatakan dahulu, lebih baik mengajak orang yang merokok dan minum kopi, tapi memikirkan bangsa ini, ketimbang orang yang kutu buku, tapi hanya memikirkan dirinya sendiri. Ya. Yén sing ada apa bangsa dahulu itu, nah, belum tentu kita di sini bisa merokok. Cek. Gedén-gedén langit, anu ada ané ngedénin. Ya dalem-dalem pasih, nu ada ané nalemin. Ada tukang pukul demen pukul, kena pukul. Ada tukang copet, kecopetan. Ada tukang begal, demen begal, kebegalan. Ada tukang peres, demen meres. Asal rumahan magending tuh. Karena ciri-ciri anak itu pasti magending. Gending, gending. Mu bapa sing demen magending pada. Hah? Amun mapicukan deh alisi, sekitar deh, pada. Pak Bakang tuh. Nah, sami cang harus demen magending, demen jak kesenian, peduli terhadap seni budaya, peduli terhadap pelaku seni. Yang panjang umur, yang ini. Ada yang lucu. Ih, tidak. Sing dingeh kor tani di sini. Eh, kan? Pada. Ini betul sing baca berita. Apa-apa baca berita. Berita baca, berita hoax kan. Wah, kalau berita asli, ini saja-saja. Ya, nak kita nak sing makejang, ngawang-ngawang berita ada, berita luung. Ané luung, anggon, nanti jelék, sudah. Yang kéngkén koné. Nah, ini ada. Berita sih gitu. Viral di Puri, sakéwala dong. Di Puri Indraprasta, di Puri Indraprasta. Sing bangun uyut-uyut. Waduh. Ida Dang Hyang Darma. Buin gandi kain. Ida Sang Bimasena mangda lunga kemu ka tengahing samudra. Titahné Ida Dang Hyang Darma. Titahné Ida Dang Hyang Darma. Sakéwala dong uyut-uyut pang sing ada nak nawang. Bigis-bigis ngomong, coba. Buin suméné jani ka tengahing samudra, ngelah tirta amerta. Kéwala tirta amertané napi sing ada, suba telas i maluan dari tatkala pemutaran badan kiri. Sing suud-suud nyalanang daya sakti Dang Hyang Darma. Betara Wangi raga awak dadi rakyat kecil, sing nawang unduk, paling luung dadi rakyat kecil, jalanin swadarman ragané suang-suang. Patut dadi, si guru. Wapan titah sira Dang Hyang Darma. Lumampah mangkin Wira Bimasena maka ikanang tengahing samudra raya. Wong amet tirta amerta. Sepanjang lautan yang tak bertepi, Bima menikmati pengembaraannya dengan niat tulus saja. Kesungguhannya belajar kepada Drona untuk mencari ilmu kesempurnaan itu tak dapat diragukan lagi. Déwata. Baru pertama kali aku melihat dalam hidup. Penuh sinar gemilang terpancar dalam dirimu. Sudikah kiranya Paduka menjelaskan siapa dirimu? Sebenarnya, aku adalah dirimu. Aku ada karena kamu ada. Aku selalu ada dalam dirimu sepanjang hidupmu, wahai Bima. Masuklah ke dalam telinga putraku, Kunti. Kamu akan paham tentang hakikat hidup. Kamu akan tahu siapa sejatinya dirimu. Ke mana arah langkahmu? Di mana rumah keabadian? Ini berawal dari hasrat cinta kasih orang tuamu. Pertemuan kamu bang lawan kamu putih. Terjadilah gumpalan darah benih awal kehidupan. Semuanya itu tidak terlepas dari peran serta nyama papatmu, Bima. Getih, lamas, yéh nyom dan ari-ari adalah saudaramu yang membuat kamu ada hari ini. Itu selalu menyertaimu sepanjang hidupmu. Jika kamu paham dengan semua itu, kamu akan mengetahui siapa sebenarnya dirimu. Kamu akan tahu pulangmu ke mana. Itulah yang disebut ilmu sangkan paraning dumadi. Yang tiada lain adalah ilmu manunggaling kaula Gusti. Batang. Kosama kena ri saturan Bayu Putra ri pangkajengan. Sembah pangubakti Wira Bima Sena ri Sang Batara Nawa Ruci. Mogi-mogi tan kekeneng ulah pamidi. Watakuan ri Ida Karana. Om Santi, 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 Om.